apakaitampukan kadagiti agduduma apasamak itibiyag. Mang tadrayaw kan liwliwa kada kayo patganmi adumdumngeg. Paglinglingayan kabayatan tin kay panagtrabaho ken panagin inana. Ay nawaw! Naragsak nga ingkay panagdengdengeg. Kaya't kulaang nga ipakaam mo, nga agmay salaang to'y channel tayo. Daytoy laang Jovi Almoite, awanen sa balipay. Ita, sagutan da kayo iti sa balimanen apakasaritaan. Dito'y drama tayo. Ay nawaw! Nagwinaswas kayo mo't gaya man kini Cheska, Rex ading ko. Wala, tas silo sa launay day dya babae mana. Anya? Day tatipod na mana. Tunggal at da makita na kat isukin ko ana. Apaan nakpa eh. Ay, narigat lakit di ti maadan iti nobya akasta ading ko. Naku nampay mana. Ang sa nabali tagwapo ka mo tading ko. Sigurado nga ado mo ti gusto kan ka. Ay nawa, sigod mo't mana nga. Ado ti kalugaran tayo nga single. Napipintas da pa ngamit ti dayja Cheska. Ay wan amana. Agbiro kak to, itinubya ang napimpintas ng iti dayja, Cheska. Ay kawan iparupam kan ko na saan lang nga iso ti babae dito'y lubong. Asino man ang tiluklok ko dita, Rex? Nay, da kayo magayam day tatatang. Talaga ka ding nga awan pagbaliwam. Ha? Anyat kahit lo sa wantata. Tung palbiyag ka di akas na ka? Awan ti planong para iti masakbayam? Nasing putak mo tata. Apay akas tati pa nagsasawyo ka niya. Uray di mo aklunay. Amuklatan a babaero ka. Kas tamit lang ti bagbaga iti kalugaran tayo. Babaero? Saan mo tatang? Talaga lang ngamin anasing pet kung napigsa ti karisma to'y putot yaw. Iso anagado ti babae nga umas asidag ganyak. Ti ko nam ganyak, agtaray ka nga sketcherman di ti lugar tayo. Kasta ngagpeso taramidak tata. Nukas nga raw, agbalin ka kumaapagwadan anak kaw. Di kagbalin apangas ken babae raw. Saan at trope dagiti babae? Itadawn mula ang tibagay iti kastangar aramidan. Siga magayam deta viole. Ha? Si Mexican pimintas ka. Agtal na ka man si ka, Rex. Hingam, apay adi mo i-accept ti friend request ko nga. Saan mo pa i-replyan dagiti chat ko ken ka? Gaput, ada respetok itinobyo. Mabalin lata, ano kayat mo? Di bale, talong distance kayo ken Oliver. Ay ayatok ni Oliver anya. Siyaklatan ti pakirelasyonan. Tas asidigak ken ka. Uray anya pa iti aramidem kan ibagbagam dita. Saan ko nga isukat ni Oliver itikas kang ka. Gwapo ka na singsing petak ng itinubyong. Nakita kong tinubyong iti personal niya. Amin langan na babae dito'y lugar tayo kat biktima Kasta aya ti aspiring public official. Awan respeto na iti bagina kan itipada na atao. Anya timbaga ni Rex kan ka, Bulay. Nakita akin nasarita na kakay. Papansin day di alalaki nana. Ay nawaw. Hey, anya timbaga na aya. Kaya't na makirelasyon nakin kwa nana. Kasano ko makadadamot ton boyfriend mo? At damat nga minin nana. Agberbirok lang day di Rex iti biktimaan na. Ipagarup na siguro nga amin a babae diti lugar tayo kat aggusto ken kwa na. Ay na, agan anad ka iti dayjay Rex nakaw. Babairo dayjay. Ni Cheska ka nakap tinangibaga. Uray saan nyo nga ibaga, amo ko nana. Ti ipagarup siguro day di Rex kat kursunada ti amin. Isuan nagturod mo't nga agpapansin. Nanakang kuman. Talakay mo't tay nakaw. Nangato launay ngamin ti panakita na iti bagina. Naimbaglaangan ata nakiwin naswas ni Cheska kankwana. Ay, wala. Nakananos mo ti kaanak kak iti nasurok ang makatawain. No saan pa yung agbalbaliw da di Rex? Kaasila ang timasawa na. Ay, pudno launay tanakunam nakaw. Pangas lang arudan, babaero pa'y manayin.
Busy ka kadi? Sakto lang manang. Aday bagat. Kumusta ang laang dagiti requirements mo? Di mo't agtaray ka kas SK chairman dito'y lugar tayo? Nalpasa na manang. Naipasam nga rudan. Uy, Ay ka, mayat aading ko. Sigurado nga amom ti aramidam. Ta SK kagawad kamot ita. At the background mo no maipapan iti kasta abambanag. Amom ton ti aramidam. siyempre mo tama na. Ikampanya na to ha. Ay, uray saan mo nga iba ka? Tulungan ka latta. Kabsat ka nga rod. No mga baka, siguradong adag babawi manang. Ay, sigurado na itan ading ko Sinayang da ka mo ngaming. Si kamanan, ti pagsasaritaan dagiti kalugaran tayo. Ay nawo, apay ka no tatang? Heh, Jack amo keng ka Rex. Lawlawagan nyo Tapno maawatak mo tatang. Agi istorya dagiti babae, ngay message mo dita story tay. Anya? Amaw, nuan niya ti kunada. Babaero kun pangas ka kanaw. Maawatak itan. No apay anaoma ni Chiskaken ka. Sino tinang ibaga apangaskin babaero ak tatang? Saan na masapol ang maamwam na sinaw? Ibagayo na sino? Tagsarita kami man itinalapat tatang. Basta da. Di mo amuan na sinaw. Saan ang may parbang ti kasta anak ka? Makuntinto ka kumamait iti maysa. Ay na, talaga babaero dayto a tao. Asino ti babaero kasinsin Jackie? Dayjay Arex Ay nawaw, anya ti inaramid na kang kaya. Nag-message kanya kat kurso na danak kano kasinsin. At dayta ni kita am ti chat na kanya. Gatal day ta lalaki. Adu tayon anang ibagaan na iti kasta. Ay na, sabali at talaga ti panawon ita kasinsin. I-block mo kit dimot daytan kasinsin. Gatal alalaki. Ay talagang i-block ko kasinsin. Agtaray nga iski chairman dito'y lugar tayo kat kastamot ti aramid na. Saan na abagay ti agbalin nga iski chairman kasinsin. Ugali na paylaang katawanan. Ipagarup na ngamin kat nga amin ababae kat aggusto ken kuana. No mga bakda ito, awan lat amukon. Sigurado adumakkel ti ulo na. No di kat agraramanday ta lalaki Babaero jay ex ni Cheska a kaanakan nyo na nabebang. Ha? Ni Rex Manay? Wala na. Nagchat nga rod kanyak itay. Dagulit day jay lalaki. Na? Anya, ti bagbaganakin ka? Kursonada na ka no? Nay, kasta mo ilaang ti inbaganakin ni Biuli akasinsin mo. Ay na, apay nga tang at dadagiti lalaki akas jay tigalad na nana. Amok pa'y man nakaw. Agtaray ka no pa'y mo, SK chairman da dya Rex. Itapay laang kat alanganan na nana. Ha? Kasano kumaamangabak ti pangas a babaero? Saan abagay ni Rex ti agbalin a public official ta saan mat nga rod a pagwada nana? Ay, Mildred, bagpagaam, Jacob sat mo. Apay ni Rex na nabebang. Babaero ken pangas dayjay akabsat mo. Ay nawaw, ada ka di dakas nga naramid na kada kayo? Ex da kayo kadi? Ay, saan mo't kit day? Oh, mo't lagayam. Apay nga ibagayo nga babaero Jacob sat ko. Taiso, ti pagsasaritaan dagiti babbalasang, nukasta nga umay da gumatang dito'y istorkaw. Ay, sana maliklikan dayta. Ngamin, karismatik ti kabsat ko. Napigsa ti karisma na. Iso dayjay, adumutun ti agkursunada ken kwa na. Nga mawa mo agbayag a babae ken kwa na Mildred. Talukluk wenda ngamin. Jeda duma, kas kinit Cheska, akaanakan nyo. Sobra, ti kinasilosa na. Iso nga, i-break ida ti kapsat ko. Anya? Kasta timbaga day dya, bebangkin ka mana? Ading ko. Abay ko mga ibaga na babaero Kahit saan kumot nga ex day dya bakit? Amok pa'y man iti dayjay apakot. Amangan mo ano? Amangan no, anya? Amangan no aging gaita.
Kadida maaklon nga awan kaming kinches ka. Ay, nalabi ta kasta ading ko. Nasakit lakit di tinakam dayjay. Iso asikamot ten ati dadaulen da. Ipamaysa tayo kit diti atensyon tayo iti panagkandidatok manang. Iti kasta, kat sigurado ang mga bakak. Nadamag da siguro nga agtarayak kas iski chairman. Iso akas tamanan ti panagsasauda. Talaga gayam akayat day arex te agbalin nga iski chairman. Wen nga rod. Hipilit na, kat saan na abagay ti agbalin nga opisyal. Dayta nga rod. Nangato ti arapaap na. Kat no nakalaslastog day alalaki. Ay launay nagmayat atong paan. Una yung tatungpaan kasinsin. Katwan mat, Asino ti kalaban na aya? nilemwel kanumat. Duadala ang aglaban kas iski chairman dito'y lugar tayo? Wen kasinsin, duadalaang. Ay, no siyak. Nilimwel ti ibutos ko kasinsin. Uray sakmat kasinsin, nilemwel ti manok ko. Mayat no nilimwel ti mangabak. Mapagpiaran day di akalugaran tayo. Nasingpet pa'y, kan ada respeto na itipada na tao. Saan akas itidaduma dita apangas? Manang, agkongres kan kanya. Oh, ada ka din result na ating ko? Awan pa'y. Ngam sigurado ak matlaang asyak ti mangabak manang. Nilimwel laang ti kalaban mo niya. Oy, da kami lang manang. No panunutan tayo, kat mas sikatak nga miti dayja alimwel. Oh, di nasayat no kasta ating ko. Ay, dakal ti posibilidad na sikat ti mga baka ating ko. Sigurado daytan manang. Tatang, anya nga iti iluto tayo. Ilutaw. Makan atatang. Pagsasangwan tayo o makan. Ay nawaw. Awan mo't amok nga okasyon ita anak ko. Sigurado siya kung ti mangabak nga iski chairman tatang. At di impos da resulta ya. Awan pa tatang. Yung banya kumangay ti laban ni Limwel iti kas kanyak anapigsa ti karismana. Adom amok akalugaran tayo. Kinasing putak pa tatang. Awan pa'y gayam ti resulta. Yung nagsasaw ka dito. Kasla sigurado ang mga abak ka. Kasanulangan numabak ka. Di pa'y nakababainain ka iti kalugaran tayo. Marikriknak nga rot asyak ti mangabak tatang. Ay, yak amukin ka Rex. Nagngatula una iti panagkitam iti bagen. Ay na, sapay la kumata mangabak ni Limuel kasinsin. Wen nga rod kasinsin. Anya nga oras nga ta arumar ti resulta. Madama kanu ti bilang da kuna ni Antinenet itay. Tanaga po ijay. Panagkunam kasinsin. Adda nga ta posibilidad ani Limuel ti mangabak nga iski chairman tayo? No para kanya, kat adumat ti supporters na akalugaran tayo. Makapadanag mat ngamin kasinsin. Madi no day arex pailaang ti mangabak. Nakunampay kasinsin. Saan abagay ni Rex ti agbalin nga opisyal takas jay kat nga rod ti ugali na. Anya nga iti maisuro na day kinapangas kan kinababaero. Addan samat ten resulta kasinsin Jackie. Addan aya. Kita man kit din o adda kasinsin. Kasla iso ngamin ti pagsasaritaan dagiti kaaruba itay kat. Aywan. Adda nga agpayson kasinsin. Kat, asino tinangabak kasinsin? Ni Limuel kasinsin. Yes! Makaangas akon itinalukay. Naabak matla ang dayjay alastog. Nakunampay kasinsin. Mangantakit di matan kasinsin. Adda trabaho ita? Adda kasinsin. Sige, mangan tangarudan. Naluto matan ti makan. Sumarununton amangan ni Apong no makarieng. Oh, kumusta nga adik ko? Nanghaba ka kadi? Negative. Oh, anya? Dayja Limwel ti nangabak manang. Ni, kasano na pasamak data? Amang ano ka malimot ti bilang da? Weno saan kat, amang ano linuko da ka? Dayta nga rod manang. Imposible ang maabak nak dayja Limwel. Posible ang mapasamak data. Ha? Kasano ko matatang? Alaman? Saan mo't asikat dayja Limwel dito lugar tayo kahit? Uwin nga rin tatang. Amang ano linuko damot lang ti kabsat ko. No anya ti resulta, aklunin tayon. Saan na mabalin tatang? Ay,
Sayang ti gastos, kan bambanog ti kapsat ko tatang. No apay, aday jay pay laang mat alimwel tinangabak. Ay, anya nga ti amo da jay at tao na may papan iti panagserbi. Nasayat at tao ni Limwell. At da respeto na itipada na tao. Kit amuklatan aday tati makagapaw. No apay nga iso ti imbutos dagiti kalugaran tayaw. Dakkel ti panagtalag dagiti tattao ken kuana. Naabak mat ni Rex. Deserve na nana. Madimot laang no kas di a klase tao ti agbalin nga opisyal. Makedi ah. Naimbag laangan ata naabak. Tapno maksayan ti kinalastog ken kinababaero na nana. Na. Iso mo'y talumabas. Isong agpayso nana. Sa dino nga tati papanan na. Ay kita ke seryoso tilangana. Nasakit lakit di tinakom na. Sigurado adi na namnamaan na maabak. Ay, kunamlan asino nga main. Di na amaw nga aywanan ti reputasyon na. Kaya na ti agbalin nga opisyal. Ang kasjay mo ti ipakpakita na kadagiti tattao. Ay nawaw. Anya ti plano. Ay nawaw! Programa apakay tampukan kadagiti agduduma apasamak iti biag. Mang tadray aw kan liwliwa kada kayo pagganmi adumdumngan. Paglinglingayan kabayatan tin kay panagtrabaho ken panagin inana. Ay nawaw! Naragsak nga ingkay panagdengdengeg. Kaya't kulaang nga ipakaam mo, nga agmay may salaang to'y channel tayo. Daytoy laang Jovi Almoite, awanen sa balipay. Ita, sagutan da kayo iti sa balimanen apakasaritaan. Dito'y drama tayo. Ay nawaw! Adda nagreading lakay. At da bakit? At da tibil tayo di talamisaan. Manungay ti bayadan tayo itaabulan. Nagdoble mo at bakit? Ay nawaw, apay ngay. Diyak man mo. Ne. Apay ngay. No kaano mat ngagtip-tipid tayo. Di makkel mat ti bayadan tayo. Huwag nga ro. Saludsudam tuman kadagiti kalugaran tayo no api ang kasta. Nagdoble ti bayadan tayo. Katawan mo't na inayon nga appliances. Agtip-tipid tayo pa yun. Wan lakay, kasaritak to ida. Nagdakkel mat una yan day to abayadan tayo. Huwag nga ro, bakit? Tangdan tamot tinday tayo iti manungal daw. Anyan ti mapaspasamak dito'y lubong. Ato yan, tikat gatangam ato yaw, silma, nakong. Agyaman ako unay, nana. Ayun gayam, addaman sa ludsudak kada kayo, nana. Anya day jay nakong. Kumusta nga itibil ti kuryente yo itaabulan? Aywan, nagdubli nga ron nakong. Da kayo ngay. Uray da kami nga rod, nana. Parikot ket di ano pangalaan iti pagbayad manen. Agpapada tayaw. Isulat ta mati konsumpsyon may. Ngam nagdubli mati bayadan may. Ti mabasbasak apos ti daduma. Kat adda kano ti mainay-nayon iti baybayadan tayaw. Ni, anya kanungay mat day tanana. Adda ti additional abayadan tayaw para kadagiti for-face kan senior. Kan adda pa iti daduma. Saan kun akabisadaw? Ngam para programa kano ti gobyerno. Anya? Pakibayad tayo ti kuryente dagiti for-face beneficiaries, nana? Isumot ti mabasbasak iti Facebook. Saan laang matkit di adagiti for-face beneficiaries? Adupay nakaw. Ay nawaw, nagswerte ngayon dagita a for-face members no da tayo ti agbayad iti bilda. Isudala ta kanayo na ti may ranranaw. Jakman amo iti gobyerno tayo. Aywan, adda nga agpayso. Tanya bakit? Kita ti bil ti kuryente tayo. Isu lagayam adi makil ti bayadan tayo. Ne, kita dagita lakay. Ne. At nakanumot ti kaya't asawan da kita. Da tayo ti mangpunpundo iti programa ti gobyerno. Ti jak kayat, karaman dagiti for-piece lakay.
Isuda man ti makalibre iti kuryente. Ay, no. Nakadamagan mo bakit? Ni Nana Susing, iso kano tinabasa na iti Facebook. Kita ba bakit? Ang mga nakumpurme man ang apaham dita. Maasara nga ron. Datayo ti mabambanog nga agtrab-trabaho. Sa ita, nagado ti sing-singiranda ka datayaw. Amumatante. Ay, narigat laki ti tagsasao. Blooming ka ita. Ha? Amukon, relax ka, talibre ti kuryente yo a 4-piece members. Libre ti kuryente, may. One month, da kami apada yo akakaasing agtrab-trabaho ti agbaybayad para kada kayo. No siya, sa anak akaraman iti ibagbagam a libre a kuryente, Selma. Oho, imposible mat na. Kano may saka mat a 4-piece member. Mabalin yun ti agir kuno kwa. Ay na, may mayat paikit din ti biyagyo. Ngamda kami akakaasing agtrab-trabaho. Kinapudno na, nagdublimot lang ti bill, may. Oho, imposible mat na. No saan ka amamate, mabalin mo't adumagas ka ije balay, ta ipakitakin ka ti bill ti kuryente, may. Ay na anje, amok dagitan nga style yo. Sakbay nga agsao ka, amuam kumapay ti pudno. Kinapudno na, saan lang amay-may sa programa ti gobyerno, ti punpunduan tayo a consumers. Ay, di ka nagpalawag. Nalakakin ka ti agsao itikas na. Ngamin, suportado kayo ti gobyerno. Anya? Kanayon laangan, ada kayo ti makaliblibre. No adda ayuda, da kayo akanayon ti maikikan. Awan pa'y maramanan, mimot. Hay, una yan, dayjay a Selma. Apay ni Selma. Syakit din ti apaan na. Ay, nao. Apay ka na. When takanayon tayo kano ang makalibre, da tayo a 4-piece members. Dayta a programa ti gobyerno ti makagapo. Dilibre ako kuryente. Wen lakay. Imbagam kumagan ko hana Asaan tayo akaraman iti lifeline program ti gobyerno? Imbagak met, ngam ipilit na met ti kayat na. Saan lang met amay-may sa a programa ti punpunduan tayo kat. Kan may isa. Apay asikati abaan na. Kat saan mo't asikati nagdesisyon dita. Saan mo mo't akontrolado dagita abambanag. Ta saan ka mo't agobyerno. Dayta ti saan ama panunot ni Selma. Basta agong ungetlatan. Diyak met ngamin ammo no apay akay kayat ti gobyerno ti kakasta a programa. Hawan lat itedda no di ayuda akanayon. Isukit din ti pag-aapaan ti tattao. Wen nga rod May mayat kumamot ano ag panunot dalangan iti long-term solution ako nada. Diyay kumamairanod tayo amin. Pobreman kan nabaknang. Narigat mo't ano day tanga ayuda ti pag-aapaan ti tattao. Anya ti kunam anjay. Pinagsasawan na ka ni Silma? Ay, wan nana. Napudot nga rod ti dara na kanyak. Apay ka no, mate. Gapumanan iti programa ti gobyerno nana. Ipilit na amay saak a beneficiary iti dayjay a lifeline program. No kasta, saan kagayam akaraman? Saan nana? Kinapudno na agbayadak ita. Nagdubli mo ti bayadan yaw. Wan nana. Agpapada tayo a nagdubli ti bill ti kuryente na. O atoy, kitaan nyo o. Daytoy ti bill mi di napalabas a bulan. Daytoy met ita a bulan. Aywan, agpapada tayaw. Saan magayam nga amin a 4-piece kat makalibre? Saan nana? Adda amok a saan a 4-piece member ngam beneficiary damat lang iti lifeline program. Isu a dipindi siguro nana. Diyak man ammo. Ay, awanan. Dagita programa ti pag-aapaan dagiti tattao. Ay, wan nga rod nana. May mayat siguro no agpanunot ti gobyerno iti daddo maawagas. Mabalin mo't akasayan dati tax abay bayadan tayo. Iti kasta, mairanod tayo amin. Baknang man kan saan. Amom Silma, saan anasayaat nga apapaam ti padam a tao? Nagistoryaman gaya man dayjay nga anji kada kayo, nana. Naibaga na laang may ti marikrik na kanyak ah. Apay nga gistorya pa'y laang kada kayo.
Nakitak ti bil ti kuryente da, kat saan alibre nakaw. Agpapada tayo wala ang adabay bayadan na. Uhu, mga naman. Nakita mismo ti bil da, tayo pakita na kanya. Anya kumaita. 4 piece latamo day nga anji. Programa ti gobyerno dayta. Saan kuma at ipadam a simple a tao ti pagpupudutam. No adda parikot mo, dagiti masaknan ti pangibagaam. Ay basta, kagurgurak unay dagita at tao. Isudala kanayon ti makaliblibre. No maminsan, kat adamat ti kamali ti gobyerno. Awan lat itidda no di ayuda la akanayo na. Ay nanana, di kay agpalawagan. Diyak kayat amangag ti uray anyaman apalawagyo. Ay unay kan silma. Limabasak itayan na itay. Kat adamanan ni Selma itay. Anya nga iti aramidan na ijay. Anya kumapay. Makiap-apa manan Manan? Dahil tatulong ti gobyerno, ti makagapaw. Napudot launay ti dara ni Selma katatayo a 4-piece member. Hay, anyan ti kastoy ang mapaspasamak. Una raw, tunggal adda ti ayuda, unuraan niya klase ti tulong, kit agaapa dagiti taang. Kasano kat sa ormat ngamin no daddo malakay. Ngamin, kasla mapilpili ti maikan iti ayuda. Isu asaan amaliklikan nga adda agaapa. May mayat no mairanod tayo amin tapno awan ti agreklamo. Narigat met lang ti makiap-apa. Datao paikit din ti mapasubo. Agrubwata kon lakay. Makitagad ka manay? Anya ngay nga road, kat adumat ti paggasgastusan tayo. Masapul ang makitagada, tapno addaman ng libre nga ayuda dagiti 4-piece. Agtanang ka man bakay? Saan kumakasta ti panagsasaom? Pudno man, mabambanog tayo ngagtrab-trabaho. Ngam ti udi na, datayo ti kaasi. Dagita a 4-piece member ti kanayon a mairanod. Ay, Jack ammo, no niya ti sungbat ko kan ka bakit? Pudno man ti bagbagak. Datayo a kakaasi ngagtrab-trabaho ti mangibakbaklay iti rigat dahuma. Saan tayo matabak nang? Agpapada tayo laeng nga agsaksakripisyo tapno agbiag tayo. Saan ka mababalaw no maditirik nam? Ngam ibaga mo kumarayta kadagiti masiknan, bakit? Saan adagiti kalugaran tayo timapan mo apain? Tawan amuda dita. Programa dayta ti gobyerno. Hay, wan nga rod nana. Dayta tirigat na no adda saan ang makaraman iti tulong ti gobyerno. Ngam saan tayo ida ang mababalaw, tadamat puntuda. Ay, wan nana. Maawatak matkit di dayta. Tano para kanyak, may mayat matlaang no mairanod ti amin. Narigat nga agpaiso no mapilpili lang ti matultulungan. Lumabasak na nasusing. Sika magayam silma, sa dino ti papanam. Sa dino kumapay ngay nana, agtrabaho ak tapno addamanin ayuda para kadagiti sadot at tao. Anya? Pudno mat nana. Da kami matlaang akakaasing agtrab-trabaho. Timang baybayad iti rumbang abayadan dagiti sadot at tao. O sige nana, agpatuloy akon, taamangan numaladawak pa iti trabaho. Ay, madi nga agpaiso ti riknan ni Silma. Wan nga ron nana. Madlaw iti panagsasauna. Tunggal ada nga minti ayuda, kat kanayon nga awan na ganda iti listaan. Hay, asino nga taaya ti mabalin akasarita lakay. Makasarita? May papahan kadagita nga ayuda, kas kadaan niya dita a programa ti gobyerno. Ay nawang, anda ka di manan napasamak anjay bakay? Napudot latta ti dara ni Selma kada tayo. Anya? 5 bas iti istor ni Nana Susing itay. At daak ijay kat nagado ti ibagbagana. Talaga di na maawatan bakay? Wan, ngam saan tayo ida ang mababalaw no apay akas jay da. No apay nga agreklamo da. Takas kada tayo, mabanbanog damat nga agtrab-trabaho. Aksyonan kumamutan, di kiti masiknan day tapang ikaw. Agpanunod day ti programa apakairanudan ti amay. Tanuda tayo asimple at tao lang. Saan tayo mat akontrolado day ta? Siguro, dakkel ti kupit da Ay no. nawaw, agtanang ka. Ambangan kung da makangagiti kasta nga ibagbagam, bakay.
Damarin tibil tayo, Selma. Kumusta nga eh? Nagtriplin samot tang. Saan? Ngam nanginalat ta? Ay, uray agtipid tayo. Nanginalat tagayam ti mabayadan. Un ngarot ba kayo? Makisarita aktuman no agbayadak. Apay matin akas ta ti mapaspasamak. May mayat manen ba kayo? Ibagam kadagiti masiknan, tabarang aksyonan da. Wan lakay, agpapada tayo laang mat ngagkasapulan. Kita ama, di ka makiab-aba kadagiti kalugaran tayo a four-face. Wan lakay, naamiris ko akam maling agpayso ti kasjay nga aramid ko. Nasaya at man, tanaka-ameris kan ba kayo? Agrubwata kon lakay. Adda ipagatang mo? Awan, Okay. Bayadak laang nga raw ti kuryente tayo. kita tamang numero naam ni Selma dyan. Wan lakay. Di ka agdanag, tasyak ti makaam mo. Nubilang man tamara naam, kit kumkumpurmi man ti sawang na. Sikalatan ti agad jazz, iti kasta, san kayong agsubang. Wan, di ka madanagan, ta sa anak amakiapakin kwa na. Ni Silma ti adda iti malikudak. Amangan ko naknuinton madamdama kat apaan nakmanan. Sapay la kumata. Si kamul gayam day taanchi. Ha? Agbayad ka man? Wan, apay ka di. Manungay ti bilyo itaabulan. Atoy, kita amlatan numanaw. Ay nawaw, medyo dakkel mat gayam. Kunaklakit dino libre ti kuryente yo. Di mo't imbagakken ka asaan kami akaraman iti lifeline program. Agpapada tayo nga rod nga agbaybayad ano kastalaang. Hay, wan nga rod ah. Kasaritak tuman dagiti agkulkolekta iti bayad tayo. Barang maipalawag da na saya at kanyak. Tinaibagada ngamin kanyak, saan kanu akontrolado ta programa kanu ti gobyerno. Anya? Angam ipadas mulat ta at ti makisarita kadakwada mare. Amangan no nagkamali kat siyak gayam ti sabali ti pan nakaawat na. Nakita ka nagkuyog kayo kini Angie itay. Wala na. Saan yun akagura ti tunggal may sa? Saanan nana? Adda nakasaritak idi nagbayad kat naipalawag da na saya at ti amin kanyak. No pay kasta, saan kulat ta maawatan? No apay apil-pilyen da ti kikanda. Sa urti kasjay nana. No dadu makit makapaasar nga agpaysaw. Ngamay na, nagregat laki din ti agsasaw. Ang mga no adapay makangag iti ibagak kuma. Kat anyapay ti makunada. Dakkel man ti kupit danana. Iso nga ayuda la akanayon ti ititid da. Shh! Tangiwat mo, Silma nakaw. Ang mga no ada makangagkang ka. Pila ka di, Angie Bakan. Apay nga ito lang ang nag-awid ka. Saan matkit di lakay? Nagmerienda kami laang ngamin ka ni Mariselma. Anya? Mariselma ko nam. Wan lakay. Ay nawaw! Programa apakay tampukan kadagiti agduduma apasamak iti biag. Mang tadrayaw kan liwliwa kada kayo pagganmi adungdungan. Paglinglingayan kabayatan tin kay panagtrabaho ken panagin inana. Ay nawaw! Naragsak nga ingkay panagdengdengeg. Kaya't kulaang nga ipakaam mo, nga agmay may salaang to'y channel tayo. Daytoy laang Jovi Almoite, awanen sa Balipay. Ita, sagutan da kayo iti sa balimanen apakasaritaan. Dito'y drama tayo. Ay nawaw! Amom, no anya tinakitak itay awan ka dito'y balay, Robert lakay. Anya day jay, bakit? At dalalaki anang itulod kin ni Florence dito'y balay. Ay nawaw, asino ang lalaki? Familiar ti rupa na, ngamjak mo tinagan na. Ay, bantayam di putot mo, tamangan no inton madamdama kit masikugan kit di. Ay, sana mabalin na. Ipalpas na kumapa, iti panagadal na. Iso nga rod akasarita am lakay. Diyak kayat ti makibiyang, taamumot, saan asyak ti pudno nga inana. Ni karidad nga imuna nga asawam ti pudpudno nga inana.
Saan mo siguro adakis no bagbagaam? Sikan ati ina na tanabayag mo tanapimusay ni karidad. Ay, jak kayat. No may papan kadagita abambanag, jak kayat ti makibiyang. Di mo kayat ti makibiyang ko nam. Ngam agipulpulong kamot kanyak. Imbagakla ang atap no ammom ti mapaspasama. Anyat yar aramidin nyo diti silid ko, tatang. Pudno ka di nga dalalaki ang mangitultulot ken ka dito'y balay, Florence, anak ko. Ha? Ibagam ti pudno kanya. Di nakulbudan tad na nakakita kada kayo. Ay, kwa, tatang. Asino day dya lalaki? Ni Jason, tatang. Iso tinobyok. Anya, nobyom kunam? Saan ka pa yan nakaturpo si ti panagatal mo? Ngam kaya't mong ti makiasawa, anak ko. Anya ka lagit di mo't tanaya. Amumat anang nga tutarapap ko para keng ka. Ay, nawaw. Overacting kay man ako na, tatang. Ha? Saan aga po ta inaklon ko ni Jason kat kayat kumatan ti makiasawa, tatang. Ipalpas mi pa'y ti panagadal mi. Kasanungay no. Awan pagdanagan nyo, taam mo mi ti limitasyon mi. Nasaya at alalaki ni Jason anya. Saan akas iti dadduma dita? Dayjay tinobyo ni Florence? Wun, iso dayjay. Jason kano tinagan na. Ah, nataarmat gayam, nanang. Ay nawaw, agsardeng ka man si Kakler. Apay ka di, nanang. Nataarmat nga bagbagam. Saan akas jay tinataaraan niya? Ay, nawaw. Katsi ka, no makirelasyon ka, agbiro ka itinatataar ngam iti dayjay a Jason. Ay, kat syempre, ananang, amok daytan. Very good, anak ko. Di ka agpaabak iti dayjay a Florence. Ay, wan kaano pa'y nagpaabakak iti dayjay a half-sister ko, nanang? Kastati kayat ko kan ka. Imala ka kanyak apalaban. Agluto kan aginaw ka si ka Florence. Wan, auntie. Kan agdalos ka pa'y gayam dito'y balay, ha? Ni Claire nga'y, auntie. Anyamat ti aramiden na. Kita umabisi ni Claire. Uray siyak, auntie. Adumat homework ko. Ay nawaw, aramidem kit di ngaminon dagiti ipapaaramid ko tapno malpasan. Di yumat ngamin ibaon ni Claire. Tapno nabibiit ko maamalpas no agtinulong kami. Na, tagreklamo ka pa'y laang dita. Uray adda ni Claire dito'y balay kat kasla siyak mutla ang ti makitkita yo. Ay na, awanin ti adupay asaong. Aramidem kit di ti ipapaaramid ko, no di mo kayat ti maunta. Umayak man, apong. Adda ka di ibagam, apo. Awan, apong. Aramidak laang ti homework ko dito'y. Tano adda ak ijay balay kat kanayon nga ibaundak ni Auntie Gloria. Anya, Uray adda ni Claire ijay kat kasla siyak laang ti makitkita na, apong. ay nawaw. Aging gagayam ita, kat kasta ti trato na kun ka. Wan, apong. No saan laang apimusay ti inak? Saanan ang makiasawa ni tatang iti sabali? Ang manyangay nga ruda po. Saan tayo umot atengel ti biag ti inam? Saan na kun akomportable ijay balay, apong? Ag naedaksan dito'y balay yu? Ay wala, mabalin lata mo tapo. Pudno, apong? Wala tapno adakad kaduak. Dito'y kamot anag naed idi ubing kapailaan. No kasta, okay laang kan kang agnaed ni Florence iti ayan ni Apong na? Wen, bakit? Kinasaritan ako ni Nanang Itay. Ay nawaw, kasano numapan ijay kat saan amabantayan ti inam? Amo ni Nanang tararamidan na. Kan may isa, apo ko naman dayjay. Sigurado adi na ipalubos ang may sagmak ni Florence. Sapay adda boyfriend na. Masapol amabantayan da. Amo da kanumat ang tilimitasyon da bakit? Saan amabalin nga agnaed ni Florence ijay? Asino nga iti ibaon ko no ijay ti pagnaedan na? Napauli magkamay. Ay ko alakay. Napanunod ko laang. Asabali lat tano da tayo adadakkel dati mga sikaso kadakwada. Saan mo't amabaling nga ipilit ko ti kahit ko bakit? Kahit mo't lang namin ni Florence na agnad ijay kay.
Nakaturpos tamot ni ti kolehiyo. Agpada tapayin nga adda na talaga di trabaho na. Panagkunak kat mabalinan nga agkalay sata, Florence. Kasarita tanto ti pamilyak, Jason. Panagkunong ka di, kat umanugot ni tatang mo. Sigurado daytan. At datamatan iti husto nga edad. Dayjay laang ano makibiyang manan ti stepmother ko. Aging ka dita, kat Amumat asaan anasaya at titrato na dayjay kanyak idi. Jak amo ano nagbalbaliw matan. amang ano naka-Amerisan. Saan tayo asigurado? Anyang arod daramidan tangay. Mapantalat ta ijay balay. Ibagata kan tatang ti plano ta. Naimbagnal daw yun, auntie. Adda ka din ni tatang, amte? Apay ni Robert. Anya ti masapul yung kankwana. Napatagti bagami kan kuha na, auntie. Ay nawaw. Anya ti bagayo kankwana ayan. Plano mi nga minan ti agkalaysa. Anya? Agkasar kayon? Wen, ante. Adda ka di ornong yo? Kabailan nyo ti aggastos? At damot basit urnong mi, auntie. Agpata kami mo nga ada trabaho na. No kasta. Agtrab-trabaho kayo gaya man. Wen, auntie. Mangup-opisina kami kan Florence. No kasta. Adda gaya man kwartada. Napaulimag kayo mat, ante. Ah? Ay, kwa. Awan matkit di. O sige, panawan kayo pa tairwar ko ti termos. Agkape tayo, kabayatan ti panagsasarita tayo. Ado pa'y ti kayat ko amamuan, may papankada kayo ado ha. Pag naadan ngay da Florence kan Jason, kalpasan ti kalaysada, lakay. Dahil tati Jack mo, bakay? No kayat da, mabalin mo't nga agnaad da pa'y dito'y balay. O, kailangan kayo ka? Ay nawaw, syempre putot mo mo't ni Florence. Adda madlaw ko kan ka. Ha? Madlaw ko asiming bad ka. Saan ka matakasta sigod? Unay kalaki di mo't tan ayalakay, sigod mo't anasing petak. No may papan kan Flores nga anak mi ti imo na nga sa... Di mon isawang no anyaman ti ibagam ko makanya, tamok daytan. Anya? Nasaysaya at matlaang no agnaid da ditoy, tapno adda kadwa tayo. Nang ro na ita, tanakapsot ka matan. Di mon ka ba ilan tagtrabaho? Ti kunada kat simple laang ti kasarda. Ngam saan mat nanang? Wan nga ro da, nagpa-cater da pa'y. Mano nga tangay mat ti ginastos ta. Dayta ti saan ko asinaludsod. Agasam man. Kabailan damat gayam nga igastusan ti kastoy akasar. No si kantong met ti makiasawa, mas bongga pa'y ngam ti kasar ni Florence ti kasar mo anak ko. Kasanungay kat construction worker laang matinobyok nanang. Si kakit di met Claire, mabalin met asukatam da a construction worker. No di na maipaay ti kasar akayat mo, sukatam kit din. Anya? Diyak kayat maartapan na kaday a Florence. Nalawag ka di, ha, Claire? Wan nanang. Aywan gayam. Pag naedanda ngay kano numalpas ti kasarda. Kinasarita ida ni tatang mo, kat agnaed da ijay balay. Ay nawaw. Imanugot kayo nanang? Common sense ka di, anak ko. Professional dagita nga agasawa. No ijay balay ti pag naedanda, o di mairanod tayo, iso asika. Agsing-singpet ka kadakwada, tapno di da makadlaw. Sigurado kayo kaday, Florence. Ijay ti pagnadan niyaw, apo. Kinasarita nak ngamin ni tatang, apong. No agpatakder kayo ngay iti balayaw. Ha? Madanagan naklaang apo. Amangan no dakas to titrato ni Gloria kada kayaw. Nasaya at matantipan nakisarita na kanyak, apong. Amangan no agin-agin laang dayjay. Nga ta? Saan tayo nga amo, apo? Amangan no agpampamarang laang. Amangan no adagayam ilimlimod na talent na. Kat may samot gayam a best actress dayjay ngay stepmother mo. Ni apong talaga? Nagsweldo kayo ka din, Florence, nako. Apay ko maante.
Amangan no adda pa'y kwartam dita. An-anwan nyo ti kwarta ay, ante. Maigatang ko maitisidaan tayo, Naibusan ti bangus aginatang ni Jason, ante. Naibusan anak ko. At 500, ante. Da kayong matun ti makaam mo no anya ti kayat yu agatangan. Kukuha akong ti supli. Sige, ante. Keep the change. Ay na, agyaman ako na Florence. Kastigayam tirik na no professional ti anak. Itala ang anapadas ko, ta saan pa'y mat anagturpos ni Claire. Da kayo kit dimot. Ayun gayam na ko. Numabalin kat pakibayad yumatla ang tibil ti kuryente kandanong tayo. Awan pa'y ngamin kwartami itakot. Narigat mo't numaputdan tayo. Kanya nga tanong, gipatakder talangan iti balay ta, Florence. Mapampanunot kumatla ang day talakay. Saan ko ang anusan ti ugali ti stepmother mo? Apay, di mawat manan iti kwarta kang ka? Wen, bakit? Talaga arupat kwarta day dyan nga stepmother ko. Saan tupay nga dumawat ni tatang iti kwarta kadata, isupay kit di? Wen nga rod Ay, panagkunak, pudno tinaibaga ni apong kanyak. Agpampamaranglaang ni Auntie Gloria tapno makalibre. Anyan ti kastang ugali ti may nga ina? Wen gaya, pudno ka di nga nagikatan ni Claire? Di na ituloy ti panagadal na? Wen kano, adda kanumat ngamin bagsak na. Kahit kasanuda nga roden, no awan ta dito. Apay, ipalubos mo ang maartapan na kadaya a Florence, Claire. Ay, ado nga rudan ti bagsak ko, nanang. Ay, awan nga ruden ano kasta. Naimbag pa'y ni Florence. Agpatakder da kano pa yun, iti balay da. No kasta, pumanaw dan dito'y balay, nanang. Day tangarod ti parikot ko ita. Na yun ang pailaang mo. Apay ka no apumanaw da, nanang. Ay, jakman amo kadagijay nga agasawa. Amangan mat no nakariknada, nanang. Amangan no amudan nga agpampamarang kalaang. Apay nga agpatakder kayo pailaang ngamin iti balayo, Florence, nakong. Kasapulan, ante. Ay, nawaw. Nalawa mo ti balay apag naedan tayo. May mayat matlaang no adabukod mi abalay, ante. Numalpas ti balay nyo. Pumanaw kayon dito eh. Wan, ante. Di agsisina tayo manon. Ay, nalaing nga agdrama daytoy a tao. Ti ko na siguro, kat saan ko anang tinagsaritaan da kini Claire idi napalabas ng aldaw. Oo, napaulimag ka mo na kong. Nakapagdesisyon kami kini Jason, ante. Kat saanan nga agbaliw dayta. Okay. No kasta ti plano yung. Anyang nga rod. Ay, di na kun maloko ita, ante. Amok ti makagapo, no apay akayat yung agnaad kami kini Jason iti daytoy abalay. Ay, kamaudyanan na, nalpas matlaangan ti balay talakay. Mabalinin ti umakar, bakit? Kasaritak to ni tatang. Wen, bakit? Tapno muna. Narigat matlaang nga agpayso ti agan-anos ditoy. Kunaklakid din no nagbalbaliwan ti stepmother ko. Saan? Tatisweldo talaang matgayam ti kayat na. Awanan maaramidan tayo dita, bakit? Kasta na siguro mo't ka na. Plastik launay mat. Kayat na ti mairanod. Ngam di na mat amo at ratuan iti nasaya at datao. Agpakada kamin tatang. Mabalin ti sumurot, anak ko. Ah? Asidaglaang mo't ti balayaw. Aywan atatang. Mabalin latamat no kayat yu ti agpasyar ijay. Sa dino ti papanan nyo ayan. Iti the Florence. Anyang ay taramida mi dyan. Awan mo't gede. Kahit ko lang ti sumurot katakwada. Sumurot ka, ngam agawid ka matladagos, ha? Wen, bakit? Di ka matanagan. Ta sa anak nga agnad ijay. Agrubat tay nga rodan tatang. Agur-urayan ni Jason ijerwar. Di kay matmatagtagari dita, nanang. Masikuranak launa yun. Sipod pimanaw da Florence dito'y balay. Parikot tayo matin di kwarta. At damot pensyon ni tatang. Kurang day agastusin tayo anya. Kat, kasano nga rudan day ta, nanang. Awanin masapol nga trabaho ka. Anya? No ingaid mo kumati panagadal mo, di professional ka kumamutan akas kin ni Florence. Nalaing ni Florence, nanang. Anya nga rod ti maaramita, kat imala akmat kada kayo akunang.
Anya ti kunam, ulitan man. Basta, kasjay nanang. Kat basol ko nga rod ita. Awan mo't imbagak akasta nanang. Ha, ti kunam kit di, kurang ka iti diskarte. Agtrabaho ka mo tan, tapno makatulong ka kada kami kan tatang mo. Nakababain mo tagpatulong kan Florence. Agyaman ak launay. Ta nakaumay ka dito ospital, Florence, anak ko. Makapakiktot kayo matatang. Kaano laang idilimasin kami. Ita, kastamat tan tinapasamak. Ayan nan ngay ita. Aday tayo siyo. Anya ti ko na ti doktor tatang. Amangan no mabayagan kami ba dito eh. Adakwar tayo dita. Tila ang pensyon ko ti adda dito anak ko. Ala, mang daklatan iti kwarta kada kayo. Uray dakas ni Auntie Gloria kanyak idi ket tulongak latta. Ay na, agyaman ak launay anak ko. Imala ka iti inam anasaya at ti panagpuspuso na. Kumusta kayo?